Chorreao, chorreao. Qué putada, mira tú. En serio que no contaba con el gol de Liverpool. Chorreao, chorreao. Qué putada no ganar. Mira, Presi, que nos pasa si no juega un telar. Chorrear. Un telar. Chorrear. Un telar. Esto va a ser una fiesta histórica. Que no, joder, que eso no es la comida. Podemos empezar, tengo hambre. Qué pesado que eres, que no te vas a morir de hambre. Yo no, pero Fover sí. Uy, ¿se puede saber qué estás haciendo? Hosti, és que no puc dormir. I he pensat, calla una mica de llenya, ara que s'apropa l'hivern. A ver, no es por cortar el rollo, porque sabes que yo soy el rey de la fiesta. Que cuando me enfado tengo un pronto muy malo, ya lo sabes. Hosti, és veritat. Pues fíjate bien en esto. Si hago mucha fuerza... Hòstia! Però si ets la puta Ocelot! I això què són, les piles? No, eso déjalo tranquilo, que a lo mejor te cae una hostia. ¿Qué ha hecho mi madre hoy? De morro de cerdo empanado con gas. Tu, Parguerla! ¿Es a mí? Sí, a ti. ¿Me estáis hablando a mí? Lo flipas con copito nieve. ¿Te estás cortando o te estás tronchando por la mue? Ya me estás dando el tomo para el regapunto tieso, joder. Que me quieren atracar. ¿Qué están? A veure. Así, conecta. Placa, placa i espeta. Aquest és el contestador del Carles Pujol. En aquest moment estic clapant. Carles, sóc el Pep. Aquesta és una trucada de control per saber si ets a casa. I ets. On vols que sigui aquestes hores? Que no veus que demà m'haig de llevar a 4:05 per llaurar el tros i fumigar els ametllers abans d'anar a l'entreno? D'acord. I ja et poses a dormir, oi? Sí, m'he pres un got de llet i ara em vaig a fotre una coixeta de xai abans d'anar a dormir. És n'hi ha una, la Queca. Sa mare la va rebutjar en el parc i jo l'he adoptada. Que sí, Queca, és més guapa. Passa a dormir, passa i cau. Escolta'm, i no truquis més que me l'estresses. Se't senti de qualsevol punt. Siga-saga! De l'àrea mitja, del centre, de l'exterior. Siga-saga! Un segon, Siga-saga! I ja està. Una ovelleta. 2 ovelletes. 3 ovelletes. On va aquesta? Xup! Oh, Colometa, a la dreta! On? Que s'escape! Com que s'escape? Home! Ja estic sentint la música! Soc la puta Rocky culer! Ara vinc! Quina passada, 3 d'una tacada, una temporada per emmarcar. Títols culers. 1, 2, 3. Potser no torna a passar mai més. Com